Hello viewers, I'm Azanbo Ombung and once again welcome you to my channel. Aji coronavirus ke loine moi apni khan logote ekta opinion share kuribole ase. I'm a cured corona patient. Moi 28 September te bimar olaise, 4 te positive test olaise, aro 13 te retest te aro negative olaise. 4 to 13 te moi District Hospital Dimapur COVID ward te admit kurina thakise. Itu bitor te thaka time te COVID ward laga staff, doctors, nurse khan moi khan ke bishi bhal para treatment kurise. Management bi bishi bhal ase, kha loa te hoile bi bishi bhal ase. Dawai sawai time te dine moi khan ke thik kuri dise. Itu karne itu staff khan ke bi moi bishi thanks ase. Aro moi khan dukh bimar hua time te ekdum bhal para sai dise, life risk involve kuri kene sai dise. Thank you so much and may God bless you. Itya WHO para hoile bi winter 3 months te bishi crucial stage hobo coronavirus karne koine moi khan ke sob ke janai di ase. Kile mane thanda to coronavirus to kam bishi kure koi. Itu time te moi khan SOP, WHO laga hoile bi government la SOP hoile bi thik para follow kuribo lage. SOP te bishi ahi thakibo pare, hoile bi main important to social distancing, mask aro hand wash. Itu tinta bishi important ase. Itu to ji hoile bi follow kuribo lage. Moi khan Naga manu inika te alop bishi ignore kore. Doctor pra hoile bi advice dia tu moi khan alop ignore kore, alop lightly loi loi. Naga manu la habit ase. Itu bia habit ase. SOP dia tu thik follow kuribo lage. Jodi thik follow kurise koile coronavirus pra apni bachibo. Nagaland te coronavirus la recovery rate bishi bhal ase. Kunba tu positive test positive ulaile bi symptoms na ulai na aro bhal hoi jai. Kunba khan mild symptoms ulabo, kunba khan tu serious ulai na bi ase. Bahar te thakia khan COVID ward te naja khan tu najanibo. Le bhal hoi na ulai jabo. Kunba khan eku symptoms na ulai na. Symptoms na ulai na bhal hoi na ulabo to manu khan kobo itu corona nohoi, misa misi ase, corona positive ase, koine bi bimar bi na ulai eku nohoi, itu poisa karne kuri ase, doctor khan poisa khai ase, government poisa khai ase, bishi la kotha ulai ase, damalik nisna, "Eh, moi bimar nohoi na moi ke hospital te bi rakhi dise, misa misi ase," koine damalik mocking kura bishi hoise Nagaland te. Hoile moi kobo mon thaka tu, dunia, pura dunia itu bimar ke fight kuri ase. Bishi country advance, medical advance countries khan te hoile bi napari ne manu lakh lakh mori ase. To itu janibo lage. Itu damalik nohoi, itu misa nohoi. Itu karne jodi apni positive ulai ne symptoms ula nai aro negative ulai jaise koile Isor ke thanks dibi. Apni lucky ase, apni la gao bhal ase. To karne apni to bhal hoi jaise. Jodi itu misa ase koile manu namoribo. Hoile Nagaland te itia death manu mora number tu bi bishi uthi ja ase. Itu karne hosiar thakibo lage. Itu 3 months, winter 3 months to apni khan bishi hosiar thakibo lage. Jodi moi khan luck bhal ase koile, itu within 3 months period te vaccine ahi jabo. Vaccine ahi jaise koile apni tu bishi lucky hobo. Kun bimar hua nai, bimar nohoi ne corona vaccine te pra apni khan bachi jabo. Jodi in future, if you happen to be tested positive for coronavirus, panic na kuribi. Moi ke first positive ula time tu moi bi panic khaise, hoile bi itu thik nai, health karne bi thik nohoi. Moi bhal hoi jabo, within 14 days tu moi recovered hoi jabo, fully cured hoi jabo koine ekdom mon chinta na kuri na aram pra moi bhal hoi jabo la belief te thakibi, bhal hoi jabo. Jodi apni corona symptoms paise koile, ki din pra paise, itu days, itu din pra loine days count kurine jabi, fifth day te apni jani jabo. Fifth day te jodi bishi serious hoise koile hospital jabi. Nohoile iman serious hua nai koile ghor pra bi isolate kurine apni nijor ke body maintain kuri na kha lua thik khai ne apni ke aro cure kuribo pare. Jodi enika symptoms paise koile, sobse important steam kuribi. Steam to morning, din, sam, tin bar to ji hoile bi steam kuribi. Etu sobse best ase. Etu opor te kha lua khan bi bishi bhal para khabo lage, fruits hoile bi, juice hoile bi, aro chyawanprash etu khan thik khabi, gao bhal hobo lage, vitamins khabo lage. Moi kile etu koa ase koile, moi bimar hoi hua time tu moi bi etu khan sob kuri ase, Isor morom para etia tu fully recovered hoi jaise. Etu karne etu khan kuribi. Aro moi bimar hua time te moi ke morom kura manu khan physically, financially, spiritually moi ke bishi madad kurise. Especially Mister Namsilung and family, moi bimar hua time te ahine tai khan la ghor tu bohine treatment kurise Tening town te. Aro Peren te Mister Pinkam and his family, tai khan logote bi moi ahina aram kurise, ek rati bohine jaise. Hoile bi Isor morom pra etu duita family te bi kun bi corona positive ola nai. Etu he sobse khushi pa to etu ase. Mister CP and his wife, aro Mister Kaiba Kam, etu tinjun ke bi bishi thanks dibole mon ase. Tai khan tinjun he moi bimar hua time te moi la treatment karne rati rati enika jaine Dimapur tak pongchaise. Aro tai khan tinjun bi negative olaise. Etu karne Isor ke bishi thanks dia ase. Etu Isor la morom ase, Isor la blessing ase. Aro etu tinjun ke bi Isor he blessing dibo koine bhabna ase. Aro etu tinjun ke bi bishi thanks ase. Aro Njau Baptist Church ke bi bishi thanks ase. Moi bimar hoise koina huna time te tai khan prayer time, especially moi karne time olai ne prayer bi kuri dise. Moi Isor ke najanile bi Isor jana manu khane moi karne prayer kura dia karne moi etia to fully recovered hoina bhal bi hoi jaise. Aro khas kuri ne moi la family te bi kun bi positive ola nai, moi la bacha khan. Etu bi ekta miracle ase. Isor ke bishi thanks dia ase etu karne. Aro moi khan news te pra hoile bi, social media sources te pra hoile bi jani ase. Vaccine, manu khan vaccine banabo karne alag alag countries khan full time di ne, ekdom mon di ne kuri ase. Etu karne moi khan bi corona virus ke stop kuribo karne vaccine tu joldi pra banai lobi koine Isor logote sob prayer kuri thakibi. If we are lucky enough, within 3 months period te vaccine ahi jabo, moi khan ke sob vaccinate kuri loise koile corona pra sob bachi jabo. Etu he Isor logote pratna kuri thakibo. Aro last te corona virus to damalik nohoi, misa nohoi. Etu karne sob SOP follow kuri thakibi. Stay strong, stay safe. Thank you for watching.